akorire gento gete nga monto gete oire ri bagaria nyarebe ngori kwa kagerete ngakende kiankeia bone gete kiankero imane ri dai sira so monto ri kwa mujaete para tanda marika machiru kurase getabu kia emerengani 30,21 mpaka 23 hivyo kuna hivyo kama somo 30 verse 21 to 23. Nani atasoma na ndio kusoma mbona maana yale asa kamera unaweka asa full stop hilo wote nene because wao kusoma kwa yaresa na wanya vile rumba vibere kwa sababu tatu na vile vyenge na ile biko ila 30 minutes to 40 yeso kwa kusoma yeso kwa kusoma kia bana ambao ni kama siri Nara mangana tatu au kuegeriki ngane lindi au kuegeriki nara mangana tatu akonyegeriense atatu igakonyegeriense mwayani karato kuyaigwa togotengejigu tokonyegeriwa bono naende nariane eseta nyare kuyaremereria naraya number 1 akaro musomba akobo muruoti omondo kwaligete buo polisi ogwa tor ana ro polisi jam aya wo tukete jingo mane aya bibusibiro ane chimba ne chinsi agane ro gatema ero bo chiburugera aso wenge anye chayere ngone ro kalete tunduwali naenda bali kwa basazi ngine ebe chiende akanyangere kaka musuka ero ngoli kali kwa ngoli kwa sukari ekiagere sukari ya kina ligoli naenda mali kwa chinyi ngwanga nwale ndo ewe kaya nengende kosengo kaya nyenyu kyaba mara lisumbe cha gento kiyata na kwa kiagere ngo akanwali ande tali kutimuka na bali tukuli sabato era ni chinsi akakali kuna komputer ra chombe aya kwa ni agento paka ronyene kanga kwa office ni wewe wao mtoto tena atuta kwa ndele ni bagani na timuke sabato lioka Biblia wote abanga nonyene no mamenyole nyomba mwao na rati mokegento lakini kwa motiko gosibichi anga kwa motiko kona kuerika ni nyomba elida yewache dini ngabo muri kuoyo ekiagera chiete sukuru ritukiri mabatangasa nga nkolika toromo ruoti ekiagera ruoti orwo olikayi elinde gokirete oyugo muroyo omosomboyo oqualify pa ruoti oqualify ogweneire masakara yarara kanire uya ngana bako ruoti ekera kurangeria abutangasanga ebarasa ekorwe nyanuguti aliyemete yokwae ekera mutureti akabeke siribi bonu ebarasa yomuruoti oyo otaje tio ebiranya ekere wekera chinga kinga bono chinsechi nechitoko omuruoti akwane owayo minto ikera abe minto kire raisi asore ko mataya ndaisi gogengoba ingana li kongu ogo kumengoyo yani ngakigosara achakwane ekiagera mwana lete mwana mwana reke busi mwana lete mwana ariko na gokore meremo musuko kwa murusio mole mole kwa mubekoyo musuko kwa mate karage no manye ko chakuragera lakini bono abo tebanga ana te burusi kae gento gete bono ngeli ko chikokoreka onye no muruoti bingane linda isira bangini bingana liko nakebara Biblia tebanga atato igakonyegaliense lakini yane ese telikunyara kolemere buno muntu to kunyara kolemere ekiagara yo no musombo okonyole bono irwe kerugo akera gukwana ogusinyukwegena akera kurulichiko okoyuma to obwadia lakini kwanyora ngota bwateti ngosora se mistake lingana lya kabere moli oligere dio Muso kera kugana ando muso adanga abunga yo ado muso mana rese ko es
ekero omonto omoriri akoigote endagera ekegera ki straight okere kiabang'ina abang'ina mbare toisanegete ng'aba bande bagete ekenyoro especially abaja korumaega ng'abarabu bakwenyara batoikere abande nabo bari twakoachikona ekero akorire gokora ekonda kwamoa ebitume ebigundo kwamatebeka chiosi gona into nabitokori ogenda osie ekiagera tabwati abande nabo baria ekero akogotebiga mokungu gotwaraire enchara lakini ntagete ng'akakeiga ong'anchi ngoro omotoriro abana bakurwa esukuru banyore bari kwamatena ngokumia ore buna ikumia kumetie omouko gwakwana muna echeche lakini gokoreteki community abande nabo abekera agokoreire agogotenga gaki otareka ng'agatoke akang'ana nyisaburera abana akamosi karonduke baragoba kwamoa agatoke chinsogocha komoa chibesa kwamatenga abana otete torusani agatoke kari nakoomate kari nemi gosi bori nakoa esani eri masikani omate eri nomotoriro lakini nende eri omotoriro nenusu lakini tiankobarera omotoriro gwasoa korusania mpaka chibesa chiri akorerete chiaerera ase ebinto kwamoire igwa bono koboko nagokia ebibesa ebiao buna kobirusia ari obete ekeombo agenda agia ekeombo obogori oirora omwana waye esukuru n'omwana oyo agotenga omonene nyasaye naintu tokonye rituko erimo mama neratiga ekonda erinde nyasaye oigwa amasabo omwana oyo okora form 4 eta ogende university osomere emirimo eri abana b'enyonti batagosoma eragosomera emirimo eri abana gogoete physics maths chemistry biology yaani unarige kuraruba imwalimu erinde naende gasokire kuri university iga aliye agenda kona kworokera rikiabanga ngurikato mwalimu oego first priority ribagari ritabani omwana oyo rikwa akondisembe gondo bomayi ebituma byaremwa byarete nechiturera ekero byarete nechiturera gogo jijekararo momaini otakago transere ngakeri kwa manyete kare kari kirakikero ekiagera kwa mate ngata kunyara okarasitaria abatero yaya karibu gocha na okare nyomba oika nyomba okona kike kemuto ndoche nyomba yomatengo yanga kumusiko na nyama swanyo ndoche nyomba abake mutora kwara ndore nyomba igo ndoche na bogorete bintu kweli bintu nabirabyo enyomba lero mu minto wechina matenga niso nyomba buneyi lakini nyesaye wakorireki onde tiro bwaro mongena kararo mongwaini awatenga mongiro minto injunda akorati orusi ali sitting room okoranda ogochakeri chikoni ali chikoni echabatinjare ngororo akie kemusie ke kiarali ige kiali echabati yatige nusu ngoro kiale kolile kole yani kusutio manyanga kiste ilikuwa manyete ngaga chabati teyo echabati gera bake kemusika baradi ali ese kwa manyete talio mangana ano kusiamo baradi o kisre bituma wale wana chimo kwa chikaje tete chimu bora akiji kwa kije chinyala igawe bituma mina ndari ngangere kebia checha bati chimuniga akite yani ngere omanya alikuwa maana bituma kudimi kutoka mochioyo wana stokia bogore ebituma aina watabinga obe akakara kuna kachuchu kare kotocho bone yani kuzuke maya nganchi unie chine bituma chibwana moinange ndokikero ano bori erinde nana watabinga ochigorari aro ochigorari chine chingende chiri chirangata igoro no morigori echi chianse ne koko moineye na mimi dirigwa kamanyire ngagende kigakora tiki basi kono koira bakasakura ono atenye kumwana leo kwa eba dose kile tiki ngose baki na bane ngane beki ako bakasundra ko ya echi mutabanye tinga indi na bege to moeni ekiagara kare kwa mate kayanga biende ro para echi wana echi wotiki ko mas chisungire kuna bane ero kio ko marete erotra ana bakari kina beka ani kujo manga liko mate kachi woti muojire wana ana chisundi chikana techi ruwa parate maso kate wono to karansi ora techa na amabere ye packet na amabere abeli lakini yale fresh
nechaye ya machani, nechaye ye koko, nechaye ya maemba, ne libuanjete. Yani kuzundie kuma chichaye na mabere bikora teki. Roje anya lilikuwa mochaye. Wamajete ngakende kiyange gotoka mochio. Nilingana lile raisi asole. Akasoka kokogenda nani no irano. Kokogenda pi. Ano matano koboliga. Ana kama kia waya. Ekerasi boronge. Ekyo mopira. Ukere kiwa. Ekianga na ko sabete bindage melia bageni. Okamomana mambo wako ile kemugo. No maana baka kama bali mugo bia kabati. Ona dai kama ajio bishonisa to. Ajore kama yani hata leo watangazana maga. Efora ya tivi kombe rekora teki. Dingane linda isiride. Aina vere. Dingane ya matatu. Oli oso. Ekero boise ko tanchi ya kunyuo. Bangana bare ke yoba isa negetenga abana baba kungu bane bare batagende chibuo. Number 1 imaso meti ine sababu batakire chibuo. Number 2 babu atibiye. Lakini ya tabia ramba kana de. Bona ni tukiri maisa kora le gari ereke para. Ete neineri koririe nyabaise ke baba batari kieni. Goikakoro chungusi ngaki egari ya baba ikakoro usanga ibanga ndaguchia. Ne tata kare waje tensa egari bari egari me mai baji uchi. Baji ne uchi awo mirika. Akaiba. Ngike karo mirika gozaba bantu banyagari barachio. No bagenda uchi. Ngaki kwara baba. Pesa bane jisuti. Oyo na uchi boy. Kwa dara kare.
Omongono. Mungaro na bantu ko mochimba reno. Bantu ko mochimba reno. Ekia omongono no morogia kone. Mkoi wa ni basa kumara. Oyo omongono liore. Ane istos. Omwana oli mwacha korora. Omwana oli gago kwedu. O maana ko kwarenge ndulume. Bana mo mira kirarene bana katika tokonya nelende. Biblia batamu muntu mongai akora nene cha. Dare keliro kora ngaji. Ora dire ke mungu wako sitara arenda. Ngimoko rangi ke komo chanda ke komo cha mangana yonsi. Inkeringa ga isane ke tenga omo choyore moina. Baise ke baro chimbua ba chikora diki. Namba ibere. Nabe ko nyare kana baise ke ba ombane. Moise ke naro ya omero ta somete. Ando otalikie ni buya. Ando otalika kora bintu buya. Lakini uwezo kwa goraku ama ate uwezo. Abanda abasomete. Muna basomete kinyinge no uwezo ke makono neria. Bono litukeli muigo ko katebinga kumate mama muna nega ichuma abagani bana go jabara ina kwa rusi abagani. Yani magani kiora acha ko korora. Atige kere mensio uchiete skuru baka kore university. Moi. Ayatika mo kichuma. Aya neli ichara lira acha arati ngomanya. Oganya lichara. Lakini kama uko na kokiboko kichuma, okaganga abale ko chama bege totero. Omongino na titi. Mabu bachire. Bacha egali bachira. Katena ni yamuri ya. Ekiagara na isa negetenga kende kiyanga bala tiki. Asi bano ikaju akaka moja ama entenyano arago itekebi gali munenya mere chiko igoro yegetinya. Bazo ayo. Ekara introduction yako korwa okomanyana. Karage. Ba kora yigo oriyo chakocheka. Otena ro bwana bwa mwana. Diriba kwani ligo onyora liente nyali atumiru gatia. Diba kage sare ngaratinga no oriyo begete faranisa ne aro rabe. Onyora gatia liente nyali atumiru. Bwana kwe ngwe watebanga bano yo torenta. Ntagara monyi huya. Oyo torenta. No kirigiti. Kirigiti bana tenena. Kirigiti bana tenena. Ate abanga njingoro kuotuoma omete no go kirigiti. Seitonya nuguti. Iko bana tu achira asenge nje akeremensia. Iko rende omuntu amachega ninje ande nabona buga ngatiganye orokie. Omongino nyinyego lakini nando ora merari ngarene nginda chengora ane no yone lakini ninje ayatali ararenge birengererio. Erinde kaba manyanire bakolire bagena ne kuigu muri bataba nganje nande tinta gitinjire ya mukato njenge ndo kinta gete ano mungino sanga ki umumuruyo atari kubuli anga kusega yigo yosomete ara ati uyo bono nera nari ngina sari nikogenda naende kera kolire nyangi nande kuigu bataba tikanda ara genda no rasiri komini yeri yakiete ndara muneka agajire ogo jikogenda anyora ne Paris dingane erindire rais no nyo moise ko yoroyoye kiagera maria baya ngai bakare nyomba barabwa matukabera tato obwate kana no gweso kakwabo ko bebu na bibilia ko tabase kitabu lya chere nyenyi ungo 30 matukabera tato ebigali byao ebyachire ebyagoti kiagera bibilia ko tabama esema nje yo gweso ko kobe abanji bao bago chaire na bago tigire bora na basomete lakini mwanjita kala digi iko minyali moinaiga asenge njoli ko karama ngana maya dilali nono kusikanu ndisikaniri iko lyacha koliriwa amangana ayabere bona na korenteire omongino chaeto yonde no mongino chaeto moise koye ekera konyoro ya chaeto nyuomiru otigira abare ruya balianjete dingane linda izirire ikomu dingana lyakanendiri Como hice como suba, ako bali mkuu olia, ako pale lele. Ai, emeidi. Iku buna bangina ba okara. Akara ni mumbu gatesi. Aya guri baga, toligari omare. Omongino ga no ligi omare ni ichara. Nge kyagara mo tara mo banyereria, matigara tari ichara. Egere ni no nyake ni ga yura no to the nearest 10 which says isare mochi. Ichara liriri aja, yaza kora o mwana. Ichara liriri yaza. Igwete to mwana. Ora kuri kona kasanga, kimoko na nyoko na hapo. Kwa
kama kwa waka kama nene jayo mwana kumbo mwana akalire abaire lichara ikyale lichara ayo akomararama kyale lichara ngaba kumu bali bako likia bareli pikeafu ako ligiri ichara kana ona omaete mona totale ngana inu mtu arati ira naba yere abantu bali bako twara libaga otwara abana chitakana chinyaruka nonyeisa Koseyemo ekera omwana yaro yomo etakana amakoliye mere molio kalio kaboire omwana oyo naremere eke mwana keliki aya ke matengerete yani ngonyoro maganyo icha bakoma anti enda upange mugeni era karagere anti enda utoe vitu kwa meza anti era keregendo anti omwana oyo kina nemwa ya anti yoka ingana anti wosa omwana oyo asa skulu ko igwale omunya sana kaete university agenda medicine yakosomera medicine wana ma doctor yabe bati emenga bite bibine tabi manyeti egenda baete anti kare bwaya sawa basise nabana kosemba bere kosemba tatu banyora makaro mwenye gitari no murori wichali waso no mwalimu akali mu university barengera ligatole to mulikwa barete yaya emeidi ekero bayere ndire barete emeidi omoise ko mogimo moise ko yona kuragera abo sibo mosoli oroje mosoli ya kora sibo manya kora to yo dobe ko chole suri ndega kora te mesote abana bona bayanga naigo ese oyo sibo mosoli olio mosoli moyoroji kulea olio muenge echae omunde libere chara yuejit okumunda olwara sielie tano omose koyo nyakoboa gako nakoboa ane buna renge ndakana are ko koli kwemere moboire are gamanye tekerege aya manye ege tama de kuye kana mache oje ro mo akito mate bokima to mate bichabati to mate bingoko to mate bikende aya mate no mache amara bare no ko mache acha zo baba wana moise koyo naende majukumu alia nyomba meremeri abantu bakora nyomba buna bakungu tayi manyeti omoise koyo orunya gitari oyetere saruni amenye saruni muna chiza kiro mogako ikanyomba saa 10 mogaso omoise koyo matiabinga welcome and feel at home pora kwa safari amangara lenga welcome feel at home pora kwa nini na imana ndiri wana wabage chete unoko matiabinga pora kwa nini uwe iwu ekeri iwu le homu wanyoranga alia yaka ndo batenya siga ya ramachabuata omokubeli bali mobekera alia omoteabinga bono esibye okurugu esibye ero mori asa 10 ro yakorete okurugu ro esibye oichaiga akona kusibero ngori ebirogo bire mu amoso biro mu amoso ndale kama basa mu amoso ikagera nanya korrago itingi benjisikali ebirogo biri mu naboko birora omonto yo mo bakaranzite borongo oyo na karanzira amaboko aje biumiranete yani okabako mweke nete biumiranete gatia akaranzo ndoigwana ngora mareri na bako beke yanyere ngane yani basi iko kwa igule iko nani tingunya kokwana iko basi bana matebinga hapa tumeshinda poa hata ingawa tumepoeka lakini Mungu ametuchalia oruoma ya kama tebinga yafuatayo ndio maneno yaliyoko huko jikoni ama tabi sukari teyo monyo toyo sabuni teyo steel wire teyo baguta yeshinga ama barere bitayi mato mosacho yo nabgatega ega lilia chicha entarebe ngaini yego paki ngali ali luchese ya asego cha kosoko tali ko chaase ya chakura ye koligere ligo chia anyane ga chige koligere ligo je boira na libas in the case of danger wanya orange gali bakie
Nonya somo kutano. Endere wewe tegete. Tego paki gari, aliyese yako yana goicha. Onyo ko yana goicha, lazima ontole gari eli arali. Elinde koroka, onyo ana mangana ali masita kona diki. Basi wana mtabi basi hata wewe tutaenda tufanye hiyo shopping. Hapo tajana shida. Oru wewe asoka. Moroje bana wewe asoka. Mama ready. Wewe asoka manchingi. Na batenga yuwa roho kimenia restete. Ekara wali wako tumia sensi ya kata na limo kumanyanga iko kimilete. Wewe soka manchingi. Elinde la soka. Omo ngano yoga ndali winga tayu yichar. Nyama ya tayu yichar. Ori ile. Egari ya soka. Moise ko ya wana ko ayera karani ne kero ko magana ai kya gane tene kya mama Brian. Wana ko ayera ni na ega omo ngwana mama tena hapana hata wewe ka hapa hata wewe. Ikari ya ikiti. Moise ko ya wana uchicha baga na taskis. Baga taskis moroje soma ga diyese. Ba koro shopping ba etana na munenga ne kanise ye bali kie binto ba kora. Babe ke galime. Akara wale galime ane ba yoranga hapana. Nene katengo ga twale shopping yende na kumati. Shopping yende ba kwa dero ke ko ira wana hawa. Ero ya ira 20 minutes ya era. Ebi to bali ko ora iga mwango biale. Nene ye chire bantu. Ona ne kale mahate na kumati. Echene kwa dataracha. Bagira ko tu kwa nai. Ero ba wana hawa. Ai mimi nje ba res. Vamos, wanao. Wano mongwana ngoja kale. Ngoja bakale barantire bintu. Mose ko bana lyango tura ngoja boirire. Ekiagala na matenge yaya ngaye kale. Asi wana dimina ngoja, wana mnatoka wapi? Tunatoka shopping. Shopping kwa ndio wapi? Studiana huko taskis. Muliana huko taskis. Sasa mlinunua nini ngani? Si vitu ndio hivi. Sasa uliachia nani mtoto? Ukaachia nani kazi? Alafu ukaenda. Oli gari stand by. Ngate garara. Oruoiwa. Wewe wana manya wocho muone na. Ndio kama mwamane. Yaani haujaona huu umbali wote ametuleta. Wana hukumu ametuleta umbali gani? Ekiagara daliki. Omo ndo dikire nije naye. Wewe wana mo alekia torentire. Unajaribu kujaza na akili yako. Huenda maneno yatabadilika. Olita komanyanga yatabadilika yaokia minute. Mongwana wewe urugai gawa kuchaile saka. Aliyelete tiri omanya watakistie yaya numa don't worry when you see me around. Yona anya kuoga muna kuoga ayegete kike bojana ekiana na omwana tai. Onde. Bana gochati utikale kero olio gana korani tiagara amekasirishwa oliora kakara ile abamu na gochati bale basi kama sasa wewe nitakununulia plot sawa nitakuchengia huko I marry you even she doesn't want to go to she doesn't know how to cook, she doesn't know how to dress. Yaani ujakaona kama chawale bitata ma yiko kana uko na kubekero olie tiki na kubekere tiki oru aroro olie ron ekiara na ndeke motike kia ona kitako atika abuya kwa bebe tuchuita account watana kuchibengera kumebengera mara teki basi wano yo aroro olie ron omole mrot ole kushinazo urot ya macho wao motako leta araki ni ya hadiwa kwa ya oh, ijonya oromo ngenye ngana kimoku ama wale ngozi hawa kwa na komen ngwa hadi kwa yera kyoko mu abwati araliba obe tora manyayi ngira kina bano ya tora tigera tiga ina bano ano yo no choko go lakini mwana baba mwali mwana chaiga na gotora arali kosa ali nyaso ono ta to kana ma no tiere nyaso na eta karo manu kwa na sikonesi ngaira kinu yako njigake manyake tekitinga ba ole baba ta na ta ro sa ku ngoyo moto na to na ta okira ono moja nyombo moja kwenda ki lakini mwenye baki kana hapo ngozi ngozi sio wake si ngaira ni ngozi yoko ila siku kwa na machire sema kisuri yani iko kisumu nyansongo
Goma kama tena waumia nini huko? Mjetini kwa yake uchiko. Kosa si kosa mara ya kwanza, kurudia kosa ndio nini? Anya na akona kama kosa kwa wajoranga na somete, na ane bano tingo kwa makosa. Elio mate ya mate abatinga sia ikeire, ota ketintike meremo yao. Ngakano mosaro na tiba secho siko kaya ndani, mate bani. Jare nyumba ya eli. Aya koko na kwaka na kuchiato ba ninga koko kana. Na ene ko bachiri funded. Asoro kwaka no shopping kireke tubati kerwa. Omonto ogenda okirete ojakuma owe aya baba yelikuwa bwate mwao najarora bagwete n'umwarimu bakateba no baguranga bakagacha bakamenya yeri yani mwibuli ominari abakayiko manyera tena chete kobori ngarore nyiba yabori ngabuga kinda akeruchenga kira ikona bekare igo basi Bono ekerako igungie yaya aligete ya irire riba kali yaye neri ngana lire raisi ko neri ngana rikomu ako sinyugategerera ako sinyukwigina bono kinare goteba kore monto mongina ora sogo chio tema korango mwano namanyete keremeramo haijalishi okolire university oitali mochano Ekiagera Enyuomo is a university whereby there is no graduation. Magere kama wewe songe. Ngakirate. Iko magirane ama ngo te basiri dire kumai. Osa mo ya koni bai ngo jite mune bara se mo ga. Enyuomo tebuati asomo ikote benga oyo obekire gutwa okolira masomo yenyuomo ebento kyo kagego kobekere guto kurwe nyuomo nembere na mangana yakwara bono naye tema koranga omoise ko inkiata manyeti na so amete no manyagitari no mwalimu ngento gete ama ete kumugere chingeri chiraito ekiagara na bara sinyuko menya no morikwa chingeni ko ikachi burugere ebintu mbere bona bano gwake satie pasi iba kaya renge meniare ko nyarambora nano kanya kore meni nyarambora ono mondo jiko beko bona kite satie kaya gitu pasi kwaro jeri ngo aka ono ngo aka kioko oroje aranyoro yo gwake pasi etali meni nara motiki yogira ragate kemoro ne momoise ko ona manyete kere meremo na manyete ko rade chabatiere round amanyete korosia mandazi ayete namanyete ko sunyora yangoko namanyete ko baga ekiagara baga ningoja goja bali abana mu bali ekaro baga ni agoja okoigwa tanga bamu ndinga yako muira kubono mkate kuja kwa ano ko kimara ki baba Brian karanga kuturugero mukimaba kero magana nale atare balia yani asukuru na kakina maji kuruba ako se gote nganduke Yani kibana ko akonda tere mejan ulo marage baba Brian kibocha bona bakikaro kale kama ngibanga na yeye ko manyete ngatini ko nyara kuruka kutuma bunge bono ko abale toro lyaro baruge iko o mana koruge keniege kendu no bete kiara mo chise to koi no yeiberera ndikora diki bora na yege lyo moise ko tako bali ko moire ano basaka ekara bana bale suku bale bodini kala chire bali baba bebe ngubona bakoruba ekiagara toka iyo okojikwatera bana emesa kanyere mesa ebintu bine birata bijikwatera mesa bono kaluli baba elino mwana yonere amanya wake yisuba amanya ko yekaraga amanya ko karaba ndo bale batatu obeka makutanga naye ekaraba ndo bale batano obeka makutanga naye ekara bale ko sei kome igonkware kasukuligete ekaronko bange mesa gonko abeki chike tete makiro montara nyora yalyo nyengoiro kumara amanya wakoraji ta basa ko moiseke okobanga chiara anjira oma batanga bono bate mwachi buchera bona chire chichari ngichinge aba bande ngakibawa Elio moiseko anare kuragera sabageni eto kere ko araba ibuli bande baokora ekera twalira bageni bango sembata to kusembana omanya ko seria bana ko chisiko ngagenda ko babangande
abana gokina bamaetenga baramu bari kuragerara bono orojo mwana omoiseke ngochari kuragera sabaga niyo bande ogo iko babanga yiba ogo batenga bano tagandera na yale kwa sabi tuwasala kuriko ngo mwana sa kuriko bate tagandera bono tagandera ogo batenga tagandera erogendara tagandera chikoni ekiagera nalete bakurusobo bono beko mwana omoiseke amanyegi agokora amanyegi takeiri nege tatakeiri erinde gakogenda buoye eyaya te base koira libaga liririaye ale komenya ale kararanga nelingana ni rais ale kararanga nelingana litabe lakini nelingana likoba naende lyabeire bechie menge chi yaya chiairira mabaga oko umoyo oyo galeta twache kala keremesia akaruwa bono kalera abana akora basirenda akarererani mangana yaba kwaki naende iwa naye kwalente iwa yaya gokorerera iwa tigakorera omwana buweka agiragini tiwane tai moise konga njo boli kura korentera kose yaya na korentera ngento kya korera nere buweka korera nere ko yona korera nere ko yona akora boli muna ko masiri ya tako ino mwana wane yaya nuko ya kutama mwana ko boli waleke ile baba braya ni amaje baba wako kwa mwiki ija we mesa ngwamba bazire tisati tisawi sikwamba nyale yi chikara mchaya kwa mwiki ya we mesa ama mana yonsi kuna koya toibo aina yako tibitiza mataisa ini oyo isaina nimo bora hakora ramadhani na jike ko yote kina kama ya tarako na ndo muana ibo yetati akora na baba buraya ni haleluya anya talibo utajua ujui na utashuhudia harusi bila pasta yokiana mmoja moyo mkare sio mawaka kwa sianga nyagoje kwa nyagoje bora yubani sasa wana makuta mna kanyana litakumbura daya wongo jori biiko matukabera toto sadanga ekena kia kurusi buo na makuta murusi buo ate mangana make makali ota mutunsete ikaranza ro mwana mokwanere abana abana bya akaro mokwana ko ngobo ana kuno okaro ko chibandaya ase nyima ite kingo jiwakara okaga na kia to ga to bwate physics practical na physics theory na bara jiba to kora akara ile ya bosa yo ko imagine na practical ya ya wakara jiba wale ko ko ta roma yete theory practical na kara ta oigarabu mo kwa dali swali soko man nada tenga mangana nane nada kuisa kama ngoto nade kale enda kama ngoto jai ngowa dali swali ngowa to kama ndo amu apu ado mo dorare mo ko ambaga ko ba no no mata na ba je ko na apu ara mo na ba ko ni ti ba irane njiani na kire ina kira ana wana bugati ko ni na na ga pa ta ni na na ni so wata era ta irane ni ke ona mai ma de o yo kire to dai ni ke de los mo yo ba de ra mo duso mo me ga de yene kenda iwa ida ke osara mente ke asenta kwa Yo me pasa para hacer yo nje anende ngana ko takani mentere asini ne ya bana na baibuli abana abange kera banyomi ko rukinga cyabo igo bago ikachinke chese banyomwa barengera linga abali barenga baibuli buoka mbali baye basomo oikaiga oswago chaya abaibuli yaba obaranga abarenga ine miaka gusina obarenga ne yes gusio barenga ine bakebirengera bwebanga omuibuli yoyo asacha ole ise gosore ngina umusacha oye no muibuli oye igonje na kinara ko bataka ko batebinga abana ko barure chinka chiabo abaibuli kamuranje
tigatobegeri ng'enke okogenda ori okoumera ogoro gutata omino nere tata omino pi emia aseki ase emia omosike mono omoigwere ogende buya namasikani amanene naende osike nomogako iga emechi emenge yatwarire emechando ekiagera abana bakora entu bakabamura bakorora abaibori babo ng'a aba tibari baibori bane oyo orakwana enyigu ning'o omoibori ori okarese italia ori bono kwarura basi na kabere abagaka baba mwanyioma tigakoba baregesi mono ng'agorense oramaibunde baasa ng'omokungu nakwana ayengiesi tigamang'ana yesi rioka karatwara naye ebirinsibo egokana ng'aki aye mokungu mang'ana areiga tari maya nyasike nande nyatige nere nyoro omokungu bwegeiri buna pastor ateba korusa obaria n'abaibori baye na bakoiguring'ana omosacha akwana erindegere arisukiche ase ogosika abaibori abanto abange emechi emenge yabeire bwata maragererigu bakona korwa umwa maragi bosa na baragi abako bachite na barabukana na mbona kubwata kugiara na inu mwanjete emerime yaino ng'abana bane baragi nenche naro tokomanyana n'omweguri oria kwakorete bubi bwemurunganeti ogerete ayo manyene kwaragererigu na abana bangu na abana bao igonche gento nare gosingatia na masikani akuruesa abana aba bakabamura nabamura abanyene nabamura nabasegete ngatwara chipurinsi wecheino omong'ino akomanyanga ekekere kingo etania na akorereki na atachira asarabe mbiya muna soko Moise koya asako chakana koya ara kwani sabiara ngatata bwakini amo kwani ngakia ndia bete isa na no tigete isa mo macho yari mwana wote no magana ki njoma to mongno ya kucheza na inji mongno ya kucheza na inji aya mongina ngorangeli wole takunyara kumarukanga mama ngorangeli wole ekiagara nere asa renge sobo ngina tale koroka ngina biaranga mama ora timanye tinga karata tale koroka ngina biaranga mama bakaba muri ararete magani bamoroke mama mate petit things kokenta gento bokoboke bogo sali binte binene akanyoro yono kabere ngina tunsete yako kamambi woli se biaranga tata bwakire basi kuko mwaka wadanga injego chio mwana aga igambwate ndizipa Gisipo mata akaro makogati abanda banene bakoreteki ekiara janga tata bwakire ebogenta gento bokoboke mangana kibana toko bagambiri tu karansena ayo ya kobate bitina muna kwa chae tu kinyore karo kwa cherete bono batebi bagokonyeki wana ngori kwa na tusabe kiara ne program nero kuna sisi bala ndio abana baiga twabaire knowledge and education twatigire Yesu ono mwana kubuki kumambia aya aleganirwa agende school nabera abene boarding nabera abene liba kuyiwa bagende school wane kisemya konyora maenasi Yesu ono mwana ya nonyena abaibuli ababalenka nonekera akire rusa mbabwa atingaki bagwikaransa nabwo yanyale kana umwiboli mbalikire mirimo ye serikali yabayirire mirimo ye byasara yabayirire mbaburaki baguche guikaransa nabana babo babegeri babaye Yesu ake bamumanye bayigeri kunona masikani bamanye anko ningo anti ningo baba ningo sokoro ningo bamanye abana babale rubaye gutse michoka bagenderera kukina igobonekera bagendera kukina babira abantu abanene banyomiru mbabwati obonyasaye mbabwati okomanye gasi mbamanye tiba amate ina society na family na community mbamanye ti barabona kogenda kuri we no wesoka kolia koli wense bono mwana oyo no moleterwo naye nabo gukuminga gaki na ichena leterwo yo somete ko
kakine bikone igo twegeria abana chisemo cyose kutuko bana le child education tubae na Yesu oli na bamwana yakuche kunya kumanya nono uweso ko agoteba nganchi bono kerachire no university abande bakomosekera kumbuli one yanga kichu uweso kaboni kinkieki okuno uweso karakini erekera amanyetege iribuya oitoko bamuchano iginge tobera raisi abana baitu batubyokere asubu mubugalo mubugochi Gomana na tokonya tumanya ngabantu bande bose tumanya tamona barabo omanana nabaganeti naende tigomana na tokonya tumanya ngikero omonto no bwengenjo asenga kigeti urabona karo omonto abwateri ibuli igamanyete ngari ibuli rire rigia kingaki chiembura echo murakera ogo ikachinga kichindu inyoranga no nata kire ntware swenta ekiagera muna nasokire igana bomurakera yani nabemburi eratwe elindo bokendu woche igoto atanane kero omonto tumanyanga anyatago konya tirero mambe najago konya tumanyanga omorikwa nyasaye omorentira asore elinde goetera asore kara abe goseno bwedini utari gosasima goetera asore anyora amafundisho tago tebanga matuka beraro togotimoka bwona yari egento kero ayogo koraba kesa bato elinde chumapili omanya kogenda kanisa ose njebono tintageti egento kero ororo ayogo kora chumapili nganje sabato gotimokande esabato gotimoka oro kio morikwa yerore ande talio ko maro kya mangana basa ngo timokore omorikwa omoiki chuma matabi gaki bona likoli merega esabato yakolireki nero manyanga serikoli mere sabato yachakira kanyegento kete kanyakira akoraka omanyanga kebono kyabera asara otiga morikuza asaku na miri netinga karaka kanyerete stima ko bano tigana mori bosai ndiye sabato ndio montago chako kuyali kania sama ngana ye sabato ichuma ngojakera mambi bana wana mambi ye chumapili elinde gogo ikara misi okuyali kani gwakorireki ego ikaichuma igogo kora faino taches igogo yo mwere mangana yo mwali yo okorera elinde sabato kego chaka yanyora no okorete ora mareka bago chikorete bisi chuma banyora ne bisi elio kale banyora ne tingo kale banyora ne chiro kale elinda gogo icha wasi anya maraika saita wacha kere lio mana geita kwa mana boga kia ane gogo chaka Yesu kuru yesabato giamona sinde ane wanya sata tala no mogoko nyasa wato ikiriti kuri ale sabato lakini watu bongi kiana eliogi wana manana tigato konye totige gokorengera ringa moina agento kiankeyo tomanya ngari eso tokagende agento kiankeyo egente kiankero aserietaria Yesu